Tá caint an le tamil go méad ar líon na suíochán n-éitleán ar féidir a dhéal trí Aerfort George Best am Feirste, agus fásta faoin tionathair a bheith ag an cinniú seo ar an phobal áitiúil in orthair na cathrach. Lormuid faoin cheist le honadaí chéan féin an cantar, Niall Ó Donnghaile. Well, tá lán imní an muin sin níomhhain in orthair Feirste ag an neisgurt Feirste agus tuasgurt chundé an dún fásta maidir leis an líon n-éitleán atá gol seachas amach ó Aerfort Feirste mar atá faoi láthair. So bhí imní an thógaí an bach seo go méad níos mó n-éitleán i gol seachas amach agus go méad n-éitleán iad haon a bhád níos mó na mar atá faoi láthair. So buíthas le dia Curran an ceisi timpachta an seo stormid rún go dtí an aire timpachta nar cuairda an bach sin a thógáil go dtí go rún Fiosrúchán Poiblí is se san Aerfort Creitnithe. So is rud mai sin ach dar nóia níl an ábhar seo Creitnithe go bháil. Faoi láthair níl aon cinneal am scala cethúr a bheits an Fiosrúchán seo tosnú. Dar nóia tá lán daoine buartha fa sin tá grúpaí pobl go háirithe buartha fan céist sin mar tá siad anú a lán stógaracht ar na pártaí politiúil a defriúil maidir leis an céist táhachtach seo.